mwancho muligereria bwegetaseni kia Ndizi TV chitariki ni Isano litukone lya Jumatatu amatenyino yo 12 omwaka w'echirwe Ibere na 2022 chinga kibono ne aliganire kurugiga ase studio nkumanye ase nchira yo bwenge na ria yagendete gokoreka ase liroba litu lya Gusii na Kenya yonsi nyono litukulia lero bono muraibwense Dr. William Ruto omunachibina omoneno musubati Martha Koome gati ababwatani bande ngati yabarai baikiranire asomoyega oja Administration of Justice of Kenya annual report gosoroboti rogosoki wakiro mwaka okwanera igoro yobokoreri asoboene muraibwense oikiranire asensemeyo ndicho koletera roboti ruo asenchira yoboikiranu asamangana ito Amayia akubwatia baigo mwanchu muligereria omosubati Juliana Cherera oyolengo mokonyi bumunyakire gobekyombe kyobocholine chimbebe IEBC onyare kobaka wetigia emirimo bene buno mokonyi bumunyakirego korengana na Juliana nigatebire nigakorete gasiae asenchira yoboikiranu na kubwata lichiko liense ya Kenya asa mwakiro muraibwense Dr. William Ruto asa kumwachingaki na koruo bokoreri bwaye ase kyombe kyobocholine chimbebe IEBC na yande ngati inga mo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo ara sense ya London ase summit ya Commonwealth unenchera mayogo cha kumwakilisha goseko bantenenera yo muraibwense Dr. William Ruto na gukorero mwancho muligeria sali togenda to kwariganiria na alibuna abaorokia abanene gose primary school heads nigo bare ase county ya Mombasa asa manganabo anyo delegates okwanera igoro yimerobolyo emeikiranu ngana kibagusukia amangana echisemi ase birengo bya igoro ayo ngamo nali na kwariganiria senchira yo bwenge toyanyore Chinsa chiga Isano na Ibere nasubali mogotobwatia gwetera senchira yemitandao tonyore buna Ndizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook nensemo ya YouTube ni gotogotoka buna Ndizi TV News gosena bogotoma jumbe yao wetera se namba yesimi botambe ere ase TV yao ngoira nande ase kekerbosio egeren kumanye ayomana yanda mange ase nchira yo bwenge Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no lya tukubwatira na komo weika asense monyebi manyererio nigakoro kwa Joshua Auta ekerotoko ya chaka korwa ase county ya Kisii mwancho muligereria inyora na matuko 15 na limo ali yokwegerera ose yokogikeria esegi igoro yechisegi chegenka abwasaba bwatani ao bagendete gwesokia na korubo manyi gocha saba menyi bunenchire ya mayogo keya ebikore byo bunereria asabana banyaruka amo nabana basubati ritukulia rero ase county ya Kisii ababwatani ao nigo bagendete kumirana asomo chibosongo abwasomogeni bwesiko aromo woman rep bwe county ya Kisii Doris Donya Toto eliokorubo manyi na korwa maigelio igoro yobobe bwe chisegi chegenka gose gender based violence
Arabati senchira yoboikiranu muri kyoito Ndemo Steven no ara senseme yoto chikoro nyora senchira yoboikiranu asamangana itamaya akobwate gutigana nayo mwancho murigereria toende goikase bunge yabobasi asensemo ya itumbe abwase omonto yomo akonyirwe korwa ase gesimaime magega yogotereria na kogwa ase enseme yokorengana na kirori nigo baika aso bwango na kobwaterana eliokomorusia kare moyo ensemo ya itumbe abo ase county ya Kisii abantu baboliwe ko bamaiso chinga kibarange nebisima anene chinga kiechiga chimeyega emenene. Yetangor gusaboke umuro ateraji owe gesimaime ono twakore gasengo ngono umuro chekanda yanega igatu amorusiri arara mali tangor corona disaboke ngani tundo walia ya subengana utira ne pigi na monya wara bantu baitire anya royo tonera twaswana raimi gatu amoko ire goruma sokire wana twatemira sobenga sokumurusi Mwancho murigereria chinga kibono togotigara asamangana yo kwegerera eli gukora kisegi cyo kunereria oboene bwa basubati amana bana banyaroka gose 16 days of activism against gender based violence ase county ya Kakamega ebyombe ao bya basubati nigo byesokirie eli okorera okunererirwa kwa bana banyaroka abwase bagoteba ase county ejo abaise gosaba ibuli abange nigo barorekanire ko batarira abana babo nako bamarito abwango gosa mapema na enchera ya moyo ko bakoria gose koirera abana abo gotiga chiskuru barabana bakemono korengana babwatani bebyombe byo nigo besokirie nako gikeria embweyo yokunererio bwene bumwana munyaruka asibate biro ko bwaterana nigo koganeirie gatia byombe ao ilio ko gikeria na gukora esegi yegenka. Talking about economic violence where women are discriminated against in terms of their being taken to school and in terms of workplaces. We are also talking about emotional violences at home. We are talking about femicide where those ones who have girl child alone feel like they do not have children. We still have a lot of women who are still beaten by their husbands. We have discriminations at work based on gender. And of course, most of the time the women are normally the sacrificial lamb. Encourage even the private sectors also to have the gender desk so that in case anyone in our workplace is being violated, you feel free to go to those gender desks and discuss those issues. We call upon other organizations affiliated to women's welfare to come up and join us to raise the voice of women. Nabuna enchire ya mayoko enekia obwa matobiya gati abo bisaba banyanyimbo abo bisaba bolendi amona banainchi nigo abarai korwa sekanisa yege dini ya Anglikana bachakirie amasabo ayo akorekana kero mwaka eliokorwa ebisiebiya no bwa matobiya korwa sabo bisaba babanyanyimbo amo nabanainchi okwana chinga kiechyo chamasabayo abene nigo omo Archbishop gosomo askofu Samson Tulia Pass korwa ase diocese ya Kapsabet egotoka se county ya Nandi anyara kobaga kora umurubiro yo nagoteba elio bwa matobu ya kweneki wagati ya banainchi goika masabanyare gokorwa bene elio kwenekia umurubiro yo ikiranire asenchira yo bikiranuke gima engana yaegwa obolito gose yasirwa amono mo county commissioner we county ya Nandi Hamani Shambi oyoteba eyone kyorokereriekia na korwa moyo gocha sabo bisaba banyanyimbo na kiba wenerete goikiranio bakoreri bwabo bakobwaterana na banainchi. Kutia moyo wale wa discipline forces. Tumekuja pia kusema ya kwamba kwa sababu tunafanya kazi pamoja ni vizuri kushauriana kama sisi kama stakeholders. Kuja hapa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kazi zetu na pia kuleta uhusiano wa karibu na mtagusano kati ya sisi na wananchi. Ule unyanyapaa na uoga ambao ulikuwa kati yetu uweze kuondoka na tuweze kushirikiana kwa mambo ya amani. So we will support you. The government is committed in reviewing your salaries, and when it comes to parliament, I can assure you we will give you the necessary support to ensure the salary review
of our police service, of our discipline service, is given a top priority. Those things, as we work towards it. Waziri Oleba Gosobo Korari Muswat Florence Bore nigobona chakirie bene ochakiwa kwa matemwa ocha saboro kiwa korwa ase chiskuru chobobundi ase county ya Mombasa ase skuru ya Nita abo asate bira boro kiwa gwetane chimya Isano nigoba ikaranse ire amatemwa yobu nenchere moyo konyora obomanyi igoro yemeremo ao eyokonye bagosomera korengana na Bore nigatebire serikali nene gwetera se wizara ya leba nigo bagendrete kubeke merobiri mekiranu na kwenekia buna boroki wabakorwa se chiskuru chobobundi banyorire chi certificate banyorire meremo elyo kwagendereria kibugima kwa Nita kwa hii maneno ya trade test. Currently kwa hii station tuko na candidates 593 wata graduate kwa course tofauti, wengine kwa plumbing, wengine as electrical artisans, na tumekuja kuangalia na tunajua hizi trade test zinafanyika kila mahali kwa stations zetu. Graduates ambao tutawapata countrywide ni 32,032 candidates ambao watapata certificates ya hizi courses ambao wanafanya hapa. Na tunataka kusema kwamba tunataka vijana wetu watokeze wakuja kwa hizi courses ndio waweze kupata skill ya kufanya kazi kule nje. Currently tunataka pia tuchukue wale ambao wamejifunza ufundi kule nje bila certificate kwa ile program ya RPL, recognition prior learning, ambapo wameshajifunza lakini hawana certificate. Tuweze kuwapatia certificate ndio wakienda kufanya kazi kule nje wako na certification. Omonogeri bwebunge enene Moses Masika Wetangula nigabaira nirimbu yamona babunge bonsi bebunge 13 korwa bachaka emeremo nabo igokogendo mutimo kobono korengana na Wetangula nigabakire mbiyamona babunge bonsi asokwenekia embwingia na korwa bokorari no mochangobo asebikaro byebunge asamatukaya babeirobisi nechinga kibono chaikire bakogendo mutimo ko gose recess boigokorengana na Wetangula nigamentire goteba chibesa cha CDF nchiche goikera babunge unenchere moyo kwenekia bakinirie amagenderero ase chinsemo ao chiria bakorwa asabaganiria mayakirage. To take an opportunity to salute all parliamentarians in the National Assembly who have conducted themselves with extreme and absolute decorum, debated astutely to make laws that can help our country move forward, to pass motions and make a difference in our country. As we go to Christmas, I want to encourage all our members of parliament to go back and fraternize with the electorate in the constituencies. As you know, we have moved steps towards the reinvigoration of NGCDF. From next week, the Treasury is going to release 2 billion of CDF every week to go to the constituencies so that members of parliament can be able to discharge their responsibilities and duties to the public in terms of dispensing bursaries. Mwanchu muligereria nara yua sebono kulinda mange nekero wachikoraga Chinsa 10 chabona mogoroba wachikoya nyora asenchero yo wenge nara yagendrete kokoreka ime na isiko yorogongo rwa Gusii gwakangambia mona sebali mwensi mwato bwatire gwethira se mitandao ya ito ya Facebook na Ndizi TV News Digital na baigensemo ya YouTube na Ndizi TV News gwakambia mona gochose Bernard Mobisa oyogendete ko bwati morobele ko Chinsa cha kirwa ibeno abaigo Eric Baraza asokwendra kubwatia mangana maya Chinsa Isano na Ibere olito watrana komo korwa asense moje bimanyererio negakoro kwa Joshua Auta nole bwene kya chibi chanelio giri agwikire asenchera yobwikiranu kigima negakoro kwa Abigail Nyanchama na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.